koumoré diyóre tarár uggúa kelas hái gorí felaiyé, Rohingyar kelasoré kená gorí lou gorí felaiyé. Bidecítta nógoré aijó, ar ítarattú citizenship ó hári nólo, decítta buli noó buli hoiyóre tarattú yián jinis ó hári nólo. Hoóñtte 1989 or mazé. Íba ar uggúa point zoruri. Yá baade Rohingyare ar motta pink card iín dibo buli hoiyóre, mani lal card iín dibo buli hoiyóre aste aste ki goijjé? 1949, 1994 or mazé, 94, 95 or woktór mazé, zenné niki Rohingyattu 1951 or kanun mutabeke tin hóikka hagos accíl, tin hóikka zibá niki NRC accíl, ibá loiyóre tuáñrare añára lal card diyum, eén hoiyóre aste aste ki goijjé, maincóttu loi felaiyé, lekin lal card no de, yiánor zagar mazé tarare dóla card. Onoráttu jinis yián buzá foredde ki buli hoilé, 1950 or mazé uggúa nosoli koum accíl de uggúa manúic, híinore NRC diyé, National Registration Card diyé hodún manúic. Héndilla gorí aiyóre 1989 or mazé, mani endilla diya, 1989 or mazé hodún koumoré héntu Rohingyare hás goríyóre lal card no diyóre, oinno koumoré lal card diyé Rohingyare ek dorja lama felaiyé, lamar mazé. Ek dorja lama felai baade ar motta 1994 de 95 or mazé, 1994 de 1995 or mazé, iín faillé onorá note gorí felaiba. Tuáñra de ziín niki tin hóikka card asé, iín añáráre di félo, iínor bodolar mazé tuáñrare añára lal card diyum. Eén hoiyóre maincóre ferokbazi goríyóre Bormar hókumote iín loi félai. Tarare yiánor bodola TRC diyé, mani tin nombor lama maile enniya. Foila óre accílam, yar baade lal card diyé, héçe yó no raké, hoçé enniya tin nomborot. TRC, zenne niki dóla card accíl. Dóla cardor kanun mutabeke yián leká asé de ki buli hoilé, dóla card yián 1950 or kanun mutabeke diya za de. Yiánor mazé yián leká asé de ki buli hoilé, hás goríyóre dóla card zeçé diya za, héçe ki leká fore buli hoilé, expiry date leká fore. Mani yián ho tarikka furai zaibói de. Ar yián zedin furai zagói, hédin manúic íbare tin hóikka card ya lal card yián kanun mutabeke diya fore. Lekin yián ítara no goríyóre ki goijjé buli hoilé, temporary card yián maincóre dóra diyóre, ó dode héttor mazé yó decótte accíl, héttor mazé yó tarare mani NRC lla process gorér hoódde eriya. Yián óilde dóla card. Yá baade dóla cardor atikka uggúa hoódde tará ki 2015 mazé, Marchor mazé hoódde dóla cardor hoódde meyad furai zargói, tuáñrattu yiánor gosá diya foribó. Eén hoiyóre maincóre gosá no dilé yó, gosá dilé yó, eén hoiyóre toi kanun mutabek híba gosá diya foillé. 1950 or kanun mutabek híba zodi gosá diya fore de hoilé, ítarattú Bormar hókumottú arekkán card diya fore, zenne niki NRC ók, ya NIC ók, lal card ók, ya tin hóikka card ók, yián wafes diya fore. Yiáno no diyóre uggúa tará ferokbazi goijjé kanun mutabeke. Yiáno ekkán beci zoruri point. Yá baade 1982, 1982, 1982 or hotá, yián beci zonon, beci zoruri. 1982 or mazé añáráre hoódde Rohingya koum ibá eriya nosoli koum no, ibá baáttu aiccé de koum eén hoiyóre, ziyán niki Rohingyattu citizenship accíl yián loi felaiyé, loi felai baade lekin Rohingyattu temporary card yián accíl, dóla card yián 2015 foijjonto accíl, citizenship loi felaiyé. Noiya kanun uggúa banaiyé, zibáre niki international kanunor mutabek ibá black law buli hoó, mani ibá hono estemal gorí no fare de law endilla hoó. Híba óilde ki buli hoilé, Bormar bútore tindilla mani Bormar decótte boni fare. Uggúa óilde citizen, uggúa óilde associate citizen, ar uggúa óilde naturalized citizen. Iín duniyar mazé honó mikká héndilla torika nái. Lekin ítara hoódde ki, ze manúic iín 1826, 1826 or agottú zeéntara asé, hítara zodi, híin zodi proof di fare de óile, híin zodi sabut gorí fare de óile, hítarare añára citizen maniyum. Héndilla ar motta bafor edda hátu zodi citizenship óile, ya mar edda hátu zodi hono edda hátu citizenship óile, híinore añára associate buli hoiyum. Ya baade ar motta hoódde ki añára naturalize gorí felaiyum hodún maincóre. Héndilla torika loiyóre manúic híinore tin bák goijjé. Te sual óiye de, kanun mutabek zodi 1982-or kanun zodi waki Rohingyar uore sirif no lagaiyóre Bormar zeduggún Buddhist koum asé ya oinno koum asé, ín beggúnor uore lagaile 1826-or mazé di fare de híba óilde Rohingyaye di fare de sobut híba. Hás gorí Arkanor mazé. Héndilla ze Moggín Nepalor héçe háttu goille, Bangladecor héçe háttu goille, óçe háttu goille, ítarattú sobut ín nái. Hítarare zendilla niki añárar uore inquiry gorér, zendilla niki añárar uore zulum gorí gorí tuáñrattú ín nái buli hoór, hítarar uore zodi inquiry goille, hítara yó card ín no fá de kanun híba mutabeke. Lekin hotá hoité yián saidde ki buli hoilé, 1982-or zibá kanun asé, híba banaiyóre sirif Rohingyalla banaiyé de, Rohingyar matár uore keéngorí diyóre ítarattú citizenship yián loi félaibo, en hoiyóre banaiyé de ibá kanun. Hétolla buli ibáre duniyaiye rod gorí diyé, duniyaiye, mani, duniyaiye hoódde ki añára kanun ibáre no mani totally. Ín óilde kissú kanuni hotá ókkol, ín óilde kissú kanuni point ókkol, hoóñtte ki ki óiye, hondilla hondilla óiye, keéngorí keéngorí óiye. Ehón aiyóre añára ehón endilla ekkán zagar mazé foóñiccí goi, Rohingyare endilla zagar mazé ehón leinné. Híba óilde ki buli hoilé, election mani de Borma.